Knowledge and mercy beckon. Everyone who thirsts is welcome. All who hunger freely come. Bread of life for everyone. Free for all, free for all. Over every limitation, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all, free for all. We're proclaiming freedom to the nation. Stand and seek your full salvation. Rivers in the desert, clouds are forming. Celebrate this free outpouring. Free for all, free for all. Over every limitation, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all, free for all. Who the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Hallelujah. Whom the Son sets free is free indeed. Manaya upol peso le me yaile mamalu le atua, po le me yaile anganga le atua, olo o yaile sa olotonga. Amen. Are we free in the house of the Lord this morning? Hallelujah, hallelujah. We're going to sing this next song. May God bless your heart. Ya fa baluia le atua, ilau fai tau langa ile nei tai au. Hallelujah. Fora foranga, safa
ngalo lo matai malo tai o te whaamalo si pea matuli matai la vola vola Safalia Ilau fanau Ilea manuia Leola tala Esaunia Ile malo Ole au paia Salamai lo fina ngalo lo matai malo tai o te whaamalo si pea matuli matai Lolo manai Matuli matai Lolo manai Lolo manai Lolo manai Lolo manai O te whaamalo si pea Matuli matai Salamai lo fina ngalo lo matai malo tai o te whaamalo si pea matuli matai Vai le lumanai o fea o iai lo whaamoe Salamai lo fina ngalo lo matai malo tai o te whaamalo si pea o te whaamalo si pea o te whaamalo si pea matuli matai Hallelujah, tato whaamalosi. Amene matuli matai o le fina ngalo lava o le atua. E whaia lava lea salamo e se lau tolu sfulu ma le lima. Whamai o me fina ngalo ai le atua. E whaia e le atua i le langi. Ma le lalo langi o se sami o me lo loto uma. God's plan will always go through. But the question is, o ia o lo matai, amene, o ia o lo taitai. Hallelujah. As we go through good times, as we go through bad times, po'a ia mea whaasanga i tātou i le o langa ne. A tātou whaasanga i le atua. I taimi le lei, ma taimi le aranga, o ia o le atua, o ia o lo tātou matai. He's the master of the wind. Amen. Hallelujah. Let's sing that song, church. Troubled sea, even there's a wind in my sail,
Oh, Lord, Elena, Fire, oh, Meta, Itasi. I'm a fire of fire, and it's so it passes through the line. Oh, Lord, let my time, oh, let my time. I'm a fire of fire, and it's so it passes through the line. Oh, Lord, let my time, oh, let my time. Yeah, the master is here. Ole ya Yesu ya tatou taya. Let you know Jesus is here. His presence is with us. Olo ya ile nganga ole tua ya tatou. Famalosi ya te oil tatou tapu inga le nei taya o male nei Yesu. Ina wa uma ona famanuia le tua ya Abrahamo. Ilona talio Isaac. Faila ya ile tua Isaako a Abrahamo. Alue hosi mai taulanga. The one whom you love most. Ole me pele ya te oe. Alu la fa sino da tia te oe le me fai mai ai lau taulanga ile mea le na. Ona te pena lea Abraham ina wala el taiao. Fai mai ua fa e lo na tali. Ua te pena fa fie fai ai le taulanga. Ia ua ave fo I matamai o ana au auna. Abraham o le milionea. Ova le se lau tau sanga. Luna winga la e tau mai le tuspa ia. Na whaanga I o ye mea uma o ana manuia. Mea umai mana o ia Abraham o le whai taulanga. O ana tama whainga aduenga. Wha e elo na tali. Taisi fafie. Wa alu le lato malanga. Fai mai wailoa ato e Abraham o le maunga na whinga ngalo I ai le tua. O na fai ifo leo Abraham I ana au auna. No nofo atu inei. Leo le tatou asindi. O asona. A fai le asindi le ainga. O le fowili. O le taabale fou. O mea matautia ma mea mamana ma mea fai e le tua. Ma mai nofo atu inei. Ma ai le tatou taabale inga o Yeses. A le la mao malatama. O Abraham. A alu ilumo le tua. E alu wana oia. E le alu ma ave ona manuia. E le alu ma ave na au auna. Fai mai watu ma ai ma mao watu le maunga o moria. Bo afisi le tama. Na usu sua palan matua le tama fai mai pe ol ma. Ol se fulu lua, se fulu lima tausanga le taimi le na. Wa ave le fafie. O le afi le lima. Ma le naifi. Po le polo. O le ata o le o maia e tātou. A tātou wo ilumo le tua. E te alua na oe. E te whaasanga I le tua ia te oe malou loto. O lou a tali. Po o lau whaamadianga lewa whamwhiwhinga ngalo le tua. E te alu ma ave. Maila. Na tu uma Abrahamo me uma ina au auna ia te ia. O manuia o le tua. Ai mana o Abrahamo e alua ia e au auna le tua. Mai a te ia lava. I lona loto. Ma ai mamao atu. Fasino I le tua le taulanga. Le me fai el taulanga. Papena fo I tatou loto le nei tae ao. Tatou o mai to tele. O wha manuia le tua ia I tatou o manuia le na. Ai a tatou o ilumo le tua. Ia tofu le tangata malana e ave ilumo le tofa mai le tua ia o lo to yo luma. O to a to ma o to taulanga. O ai tatou. E tatau ona tofu le tangata male me fai le tua le tae ao le nei. E te alu ma o walu tatou te whaafie fia I le tua. O tatou wale le te whai atu au le nei. O te le tua atu au le whai fe au. O au le toi ina. O au le atali. O sau yo luma. Te tāpua ia te oe wa e whaamanuia ia te au wa e whetalai. Whai taulanga. O le nei taula. Nei tae au. Whaafitai le tua. Tatou le toi o maima mai ni manu. O tatou o maima Yesu o ia tatou. O le taulanga na fasia. O le taulanga wa uma o na au mai. Na o le tatou talia. Ma tatou whaatua tua wa uma na o se taulanga ia tatou o le whaatua tua.
Tatou te tapua ia I le atua le nei tau. Tatou tūlai o le whātua whamai a le ai se whātua e le mawhai na fia mai le atua. Le whātua ina wa ia tatou Iesu tae au le nei. Wa uma na osi taulanga ia tatou si o tatou lima. Tatou te ilo atu le matau tia o le atua le nei tae au. Glory. We welcome your love, your presence in this place. We come to you this morning to worship you with our hearts. Mato mai mo mato loto, o mato teletono. O Yesu lo mato wali, o uma no staulanga na o mato fato tua ma mato fifia in mamalu. O esi o mato lima ile le taiao ma le fato tua. O lo fia o ile mene. Mato te whawhitaya oe lo mato wa tua le nei tae au. Ta pena lo loto. Tato tu ta pua ai le tua mamalo. Tato lima tato yes. O ame uma ya sili ona pele ia o abatu. Tato uma wele le tai au. Ta pena lau taulanga I le tua le tai au. Le loto le whawhitai ma le viinga I le tua. Fatea me umai, te right, tato mafafau. Yes, have to pack everything. Yes, ole atse ole nofo, o auna male asini Abraham. Yes, pack everything. Let's move on to the mountain of God. Yes, to face. Masoro Makashatsa.
Sema tuama walunga lene alofalea ua omawa lene alofalea ua omawa. Sema faya meumba sonula puleo o ile inunga sili sili sema tuama walunga lene alofalea ua omawa. Matou te osi taulanga I le leitai ao. Matou te patipatia lau alofa. Awa te tau lo mea ia te oe. Le matou I foa I le leitai ao. Oh, mama.
ele na namu ole minga. Yes, it's a Mia oe, Mia oe. Father, we exalt you. We exalt you this morning. Father, worship us. Tangata tapuai le tua le taiale. God is looking for those who worship, the true worshipers. The worship is there. Worship God right now. Worship Him. Worship Him.
worship us. Know how to worship. Holy of holy, allow yourself standing before the Lord. Yes, yes, your majesty, your majesty. Lord of Lords, Your Highness, Your Solomon.
presence of the Lord is here. Father, fail it up. Malu le tua. Show. We can feel the presence of the Lord, and also we feel His presence. Yes, people that said, Your Highness, our God is holy, our God is awesome, our God is perfect. Praise, praise, praise. Glory, glory. Let's praise, praise, praise. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
ya joy. Alelei bara awelelei. Ema chia silly. Yes, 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 Lord. Jaofia joy, mato jaofia joy, mato tefusia joy, no mato chua. Glory, glory, glory. Lord, Mama Syria, Makoso, Toria, Matsu. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. Sing one más. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. Our God is awesome. Our God is good. We stand boldly. Mato te tutu mo le fa malosi. Ona o Yesu. Saunia le fa o la tanga. Saunia le ola. Faita ulanga watanga imato ona ulu le mesili ona paia. Ona o oe Yesu mato te pati patia oe le leitai au. Ma mato fa pe atu ya vi ia oe fa babau. Yes, yes Lord. Yes Lord. Fa'awau lau fa'amalolonga i le tino keriso. O lato mana o mia le tatalo le leitai au. Mato te pipi atu ya te oe. Oe lava Yesu te fa'amalolo ya i mato. Ilo mato fatu o tua i tama sai te tonu le afi. Fa'apeifo i latou. Be tali mai, bele tali mai lo matou atua. We keep on keep our faith. Matou te whaafetai le loto le la. Awa oio le atua e tali manao ia i matou. Whaafetai lau whaamalolonga i lo matou te mā. Ia dad le leitai au. Futa mai le sauninga o le leitai au. Matou te tutu whaapena i o luma. Awa o oe lo matou watua e te le tuua i matou. Talo ia whapenao na iai lau whaamalolonga, whaawau, whaafetai lo wanga le leia te ia. I le leitai au lo matou watua. Whaawau lau whaamalolonga e lisio ngase le leitai au. Talo tuina atu lau au na ia pati.
Whaafenga ngai a pati e fo i lau whaamalo longa whaawau ia te ia. Nisi o lo mna o mia le tatalo wala au mai le leitae au e mana o mia le tatalo. Talo mo whaauli, tatalo mo i lantou o lo whapena na mai mo i le leitae au. O i matou uma wa tapua i le leitae au. Nisi o lo mai mo mai le whale. Matou te tatalo o le wha te e atu i nganga o le anga o mai te ngā o le fulu. E ulu ti ngā o mai o lo wha lawe ina le tino ke riso wha awhitai Jesu o na oe na lesea no oe na ia matou. O le ai se wha moe moe o i matou, matou te wha awhitai le leitai au. Matou te patipatia lo suafa Jesu. A wa o oe lo matou wha moe moe. O oe o lo matou malu. O oe o lo matou papa. Jesu, Jesu, Jesu. Matou te wha awhitai a te oe le leitai au. Matou te whafoi atu e le vi inga ia te oe ma matou whapea atu. Wana o oe le wha moe moe o le tangata whaatua ia te oe. Vi atu ai ma whafoi tu e le vi inga e le leitai au. Oh yes. Pati whawhitai a Jesu le nei tai au. O le mātou vi inga, ma lo mātou loto e whaane ne ia te oe lo mātou tupu mo lo mātou wali. Tu mau ia te oe lo vi inga, whetalai oe le miti ma le whaale.
tātou te oma oe, tau tai oe lo mātou ola. E manui ai le savalinga au te ngata whaafitai o na oe Yesu le nei tai ao. Ua mātou te talo atu ai, tātou alalanga whaatasi, amen. Praise the Lord. Whaatalofa I se ao le nei tai ao te li elala I lalo. Whaatalofa I le sauninga o le nei tai ao. Tasi tātou sauninga, ia na sauninga o le tai ao nei. Whaawhiloa I li pa ia malmamalu, tātou sauninga whaapitoa I o tātou mātua. Ia Dan mamam, ia lai tāpua I mail tātou tamā. Iluna potu matatalo mai. Ia, whaatalo whaatu le nei tai au le suafo Yesu. Whaatalo pafo I le, pa ia le au whainga luenga. Le tua, le tātou te I nei malsunga po whaapea ua malanga, ia le whatua malanga nā nei, ia manuia li toi fo iatu lau sunga I ngā ruenga I Australia I Brisbane, ia le whatua man ngā ruenga o whaapea nān whaatani mai, le tātou te I nei malsunga le taitai Samoa, le sunga I alua manu, lene, ia o le tātou tofi fo I le nao le nei tai au, ia e lau wina le whaamudianga le atua, whaamanuia fo I le nei tai au ma whaatalofa I le au mātutua, te mama tina mātutua, te talo mai, ia ele tātou te mama le tātou tina, ia e maise le au ngā lulua ma le kāle sia le au ma le pō, whaamanu ia tele le atua, te lui le tau soifua, ia maua fo I le ola e whapena o na tapua ia ai whaiva, ia a le tātou e kāle sia, ia ma le mamalu, ia e visengo to ina mau tau whalitua, whapea fo I le visengo te a kono mau tau whalitua, ia le li. Mai se fo ia malanga mai, ele I malanga lava I Australia ma Samoa, e foi fatoa malanga mai, whaafela iatu, whaapea o le teimbo mua le sauninga I lātou mai mua mai, ia whaatalo whaatu le sauninga le lei tai au. E lei loa le teimi malanga ai au Samoa, langi Savita, ia, ne te ua e alua mātou te lei loa atu, ia, ai whaamanuia le atu se aso toi te liwa toi whaapea fo I malwhau, ia ma le ainga, ia manisi o tātou te utoi te liu e leilo atu. Ia ai whapena whaamani atu nisi ne usui o tātou a la leo le maaola, ma mata mai a ma kātou panas ia. Ia o lo whapena tātou whaipaanga. Lei taimi, sunga le whaifi au, ia usa tātou pese, te sumai le whailaunga, lei tai au tātou whailaunga, o le sunga ia lo manu lene, lua manu bae, ia o le a folafolaina le fionga le atua le nei aso. Somehow forgotten that you are faced with circumstances that you can't go through. But right now it seems like there's no way out. You're going under. God's proven time and time again, He'll take care of you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not
the things that you're going through. He knows how you're hurting. And you see, He knows just how your heart has been broken into. But He's the God of the sun, the stars, and the sea. And He is your Father. And He'll calm your storm, and He'll find a way to fix things for you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look At where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may Not know how, you may not know when, He'll do it again. Yes, He's still God, He's still God. and He'll never fail you. He will never fail you. Yes, He's still God, He's still God. and He'll never change. No, He'll never change. Yes, He's still God. Yes, He's still God, and He's fighting for you. He's fighting for you. Just like Moses, Like Moses. like Daniel, like Shadrach, Meshach, Abednego. He'll do it again. He'll do it again. Yes, He'll do it. If you just take one look And where you are now, and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not Know how, you may not know when, He'll do it again. Oh, yes, He You will. may not know You how, may not know how. you may not know You when, just may not know when. you may not know how, you may not know when, He'll do it again. He'll do it again. Yes, He'll do it again. Tātou tālau. Whawhtai ta mai awa noa mātou te o mai ei lau whane. Mātou te vivi ma whawhtai o na oro walofa i rena awa ia. Ao mātou i ngā luenga mi so stiu te whai. Mātou te langona lau walofa ma lau whoa ai ai mātou. E le ngata i lea awa noa mātou te o mai ai mātou te whalongo i au a whionga. Awa le suru le i o mātou vai ma le mala malama i o mātou. E taita ina i mātou i lau mātou. Pāmanu ia i mātou i lau upu le nei taia. Ono Yesu e ana hei le wana. Amen. Amasi e patipati mo le tātou whaipesa. E whawhelo i atu le tātou ahinga le nei tae ao.
i le suafa i Iesu lo tātou li. Whawhiloa e atu whole tātou tamau, te iloa maua mai le tātou mawhitanga le nei tai au. Ia whailoa atu whole tina le whale o lo tātou mawhuta. Ia o senga le au whainga luenga. O toi ina, ia kono. Apto foi whawhiloa e au sina o le kalesia. Tasi foi mwhai ona tātou mawhuta le nei tai au. Ia mau foi ia wanoa e tātou te whasoa ia whionga le tua. Ia whaftai le tua le malosi ma le ola mwhai ai. Ona tātou mawhuta le nei tai au. O le malaki ilo nta upu e tolu. Al fai upu e sifuru tolu. Ma le fai upu e sifuru anga il fai upu e sifuru val. Na uto e fai taua leo na i upu ma il kalatia ma le kolenito. Lua le kolenito le mta upu e iwa. Fai upu e ono anga il fai upu e iwa. Ia ma le kalatia e ono. Fai upu e ono anga il fai upu e sifuru. Malaki e tolu fai upu e sifuru tolu anga i sifuru valu. Ua mamafa au tau upu ia te au. Ua whetala i mai ai ova. Au au tau whai mai. Te asa mātou upu o whai a te oi. Ua au tau whai ane le au ngauna au auna i le atua. Te afo i se mea e maua ina ua tātou tausi ana sauninga. Ma tātou whewa i ma ofu e le lea i lumo i ova o au. O le nei ua tātou wha amu ia i e wha amawala lunga. Ua tia e fo i e ua mi o le anga. Ua lātou tofo lava i le atua. Ai sao i lātou. Ona whetau talatala ai lea. E na matau ia Iova. Ua li liu mai fo i Iova ona fafonga. Ma fafonga mai. Ona tusi leo le tusi e whamanatua i luma. Mo e matatau ia Iova. Ma mafau fau ilo na suafa. E whai la tau mo uoloa ta aua ua whetalai mai a Iova o au. I le aso ua autofia. O te alofa ia i la tau e pei o nā alofa le tangata ilo nā tali i ua au na ia te. O na o tau iloa lea. E ese lea mi o tonu ma lea mi o lea. Ese le au na i lea tua. Ma le au na ia te ia lava. E iaina i upo lo il kolenito, lua la mta upo e iwa, fai upo e ono e whapea, au le nei au te whai atu o le ititi ana seito e lulu, e ititi fo i ana sele mai, au le tele ana lulu, e tele fo i ana sele mai, ia tai to atasi mwhiroai, e pei ona filifili ilo na loto. Aua maleti ngā, aua male whatau ana wina. Aua e alofa le atua i le ua foai, male loto malie. Ona ul karatia, al fai upo e fitu. Aua nei whase ina utou e le ulangia le atua. Aua ale me lulu ina le tangata o le mea lava lea na te sele ai. Fai upo e iwa. Aua nei tātou whaaparapala i le ami o le lei. O na pō te tāwai. Tātou te sele mai ai. Pe a whai tātou te le whaavaivai. E mwhai ntau tu mai whaatasi le tātou tusi. I le whai upo e iwa o le karatia. Alona whai upo e ono. Alona mta upo e ono. Aua nei tātou whaaparapala i le ami o le lei. Aua ona pō e te tau ai. Tātou te sele ai. Pe a whai tātou te le whaavaivai. Aua nei tātou whaapalapala i le ami o le lei. Aua ona pō e te tau ai. Tātou te sele ai. Pe a whai tātou te le whaavaivai. Au tamu whai e whai ngoa se mata upu e whai ngō whiena e aveina i le aso le nei.
E mawhaina wha autu se whai upu wha apea po se autu wha apea. O le lulu ma le sele sele. O le pokalame le atua mo le tangata. O le lulu ma le sele sele. O le pokalame le atua mo le tangata. Na mātau nuu mai roi New Zealand, ma o ea silo utama. Ea, a teu whai mai lo utama, e ei le mea utifia whai atua. A whatu lei lo utama po lea, a whai mai. O le mea te lulu e te sele sele. Mai ala e nā aso, o lo ngā lue lava le anganga o le atua i le upu na tuina mai. Ea ua whai mai fōra tātou tamata i tae le nei tae au. Awa lea ve sea lava i lo loto le whiau lea. Wo mana o fōi wha malosi ai le tātou e ka le sia i le tae au le nei. O le lulunga ma le sele selenga, o le pokalame a le atua mo oe. Ina wa umana whaile tangata i e kena. Pai mai ua whaile whanua matu ia i le tangata. O le tala le ale atua na whaia a tamu ai le iangsa. Nga lue ina le whanua. Toi lalo, pule, toi lalo ma ia pule. E tangala au a e tasi le la au sa. O lo ta atia mai upu ia le atua, ia atamu, le whiau lea, o le lulu, ma le sel. O ta iala uma fōia o tu se lima mose pe e whaitau iai. O lo ta uma whaia i le atua, e ta uatu ia mose ia isala elu. Le mea ta o le lulu, ma lona selenga. Pai mai ato o yo. Yo tau mana tua o sauninga. Yo tau sa vavali o wala. Ma yo tau whaia le amirtonu. A whai tau te whaia. Ona le leile o le selenga. Ai a whai tau te whaangalo le atua. Ai tau au na inisi atua. Ona le anga fo i le o le selenga. E au tu a toa la tu sia mose. Na whaia isala elu le ta iala lea. O le mea te lulu, o le mea le nae te sele. E ofa i tusia Solomona, ai wa aina i tusia Solomona, e au tua i le mea le etas, o le mea te lulu, o le mea te sele. A whai e te matua whaalongo, e te maua le poto, a whai e te ngalue, e te tamau ainga, a whai e te paie, e le eise mea te maua. Le ta iala ato le fata oto ma le tusio whaila unga o lo ta atia aise manatu kapea. O le mea e te lulu. O le mea le na e te sele ma. Ai vai whaila le tusia karatia, le ana tātou whaitauina. E matu atu ese ale upua paulo wa tautala ia karatia. Ai mai karatia e le ulangia le atua. O le mea te lulu. O le mea le nae te sele ma. Tusi o kalatia, tātau ma whai atu ai Paulo, e tala noa i tangata kalitia le tā ua tele, o le mea o le mafutanga le tangata ma le anganga pa ia o le atua, e fua ai a mi o le lei. Ta iai le fitenga inga i nawa i tau. Sa o au nisi tangata, e talia Yesu ma tau fo na tau sili tu la fono. A ta ma fai Paulo o le mata umpulea, o le lua mafutanga ma le atua. O le talia o Yesu ma le o le anganga pa ia ia te oi, e ma fai ei ona e fua le lei. E le aise malosi o le tula fono na te suia o tātou ngā tula. A fai au lo ngā tula na e o la mai e te whaamawalunga. E le ma fai le tula fono aua e te whaamawalunga, o na suia lo ngā tula le nā. Pau ale me mawhai inga tuia lo ngā tula. O lo talia o Yesu ave mali i mwhaola i lo wola. Ma e talia le nganga pa ia. O na whili wai le nganga o le atua. O lo ngā tula le anga.
Mea nā le whai mai ei Paulo ia Karatia. Aua te whaavai e lulu le mea le lei. Awa iai o na pō tātou te sele mai ia. O le tusi a kole nito le ana tātou whaitau ina. Sa iai le maa whau o kole nito. E ave se lātou mea alofa i Jerusalema. E nāwai tau e alu ma Paulo pe ato e fo i Jerusalema. Na whaalongo i ei tangata Maketonia. Po tangata Filipi ma tangata Tesalonia. O na lātou maa whau le tāua tele o le mea lo maa whau i ei kole nito. O na lātou se sao le o le mea alofa. E wha popo le mea alofa kole nito e ave i le aupa ia i Jerusalema. O le mea lana tupu. Ua te ua whaalonga Paulo, peisia i ua whaavaivai tangata kore nito, i le mata upu lea, o le ave se mea alofa i Jerusalem. Le alana maafua ina tusi Paulo, ma toe whaamalosi atu ku tangata kore nito. Ne i mata muli Paulo le lato vama Maketonia, a wana i loa Maketonia le tala o le afoa i kore nito, na maafua ina fuafua le lato foa. Le alana wha maalosi atu ai Paulo, pai mai o le i titi lana lulu, e titi fo i lana sele. O le tele lana lulu, e tele fo i lana sele. E fia le atua, i le fo ai, ma le loto fia. Ai eina i tūta au au te mana au, e wha maalosi ai tātou le nei tai au. Ai wha mawhalawa le autu, o le luluunga ma le selselenga, o le poka lame le atua mo ontanga. Lona winga, e le maua selselenga, pe ale ai se luluunga. Ai a whaifo e te manatu e te selsele, ai te le ilulu, o le mea le nā tau le ula i le atu. A whaifo e te mana o e lulu mea le lei, a te mana o se mea le lei, o le mea nā tau le ula. E tusa ma le tusi a Karatia, o lo tala noa ai le apostolo Paulo. O le mea mua o te mana o e whamalosi ai tātou le tae ao le nei. Lulu le fatu e te fia e sele mai. Lulu le fatu e te mana o e sele mai. Pai mai le Karatia e ono le whai upe fitu. Awana i whaaseina o tau e le urangia le atua, o le mea luluina e le tangata, o le mea le e sele mai. A whai e te le fia tau sami se wha. Lana mea te toa i fuare wha. A whai e te le mana o e ola le vau fefe i lau whanua. Lana mea te toa i fuare. Pe a whai te le mana o sele le vau fefe. E ilo tau songa la isa moa. O le lato whanua e ola le mea leo le tongotongo. O lau kāseni la leo lau tamu whai ana povi e whai. O lana mea la nai whai o le sua ese o le tongotongo. A e toto le vao mo le povi. O le whamalosi le mo tātou, e ta tau na matua awane i toto ina ti mea te le mana o e sele mai. A whai e te le mana o e sele le tangata wha mawalunga e te whaatanga iai. Awa fo e te lulu ina. Awane i toto ina se fatu i lau whanua e te le mana o e sele ina. Awa fo ina e anga le anga atu i seisi tangata. Pe te whaia se me le anga i seisi. Pe a whai e te musu e whai mai e seisi se mea le anga ia i tātou. Al whawhita aule le nā le tupu nei. E te le popola i le me e te luluin. Pau ale me ia te ole me vai ngō fiena e lulu. Pau le a te le ilota ia la le atua. E te sele i se aso, le mea wa e lului.
Au lava e le mawhai e se tangata na alo ese i fuafuanga le atua. Po le poka lame le atua. Tu sa ape te le whaolaina. Tu sa ape te le talitonu i le atua. O le pāneta na nei tātou te iai. Wa tu iai le atua lan ta iala. O le me te lulu e te sirse. A whai e te lulu mea le lei. E te whiua e alo ma mea le lei. E te sele la. Ai longa me whaina e toina se whai. Ai e te talo i le atua ia fua mai e se mor. O le whai ale me te lua whitau. A whai whai te toina se mori. E le ma whaina e te talo i le atua ia fua mai o se apu. Ai sea, o le mea nata o le ula i le atua. E le ma whai whai on tātou toina a mio le. Ai te maa fau e te sele mea le. O le manatu e lua, e tu taimi e le atua le luluunga ma le sele. O le luluunga ma le sele nga, e tu taimi e le atua. Kei roa o le tasi le nga mea ua fili sau noa isi e lulu le lea. A wafo e lulu atua e le aise mea o vaia. Au te mana e wha maa losi oe. E iaia le taimi, langa wa tu taimi e le atua, le selenga, ma le lulu. Ai longa me whaina e toa se la au nei a e usu i tai au e tau. A whai e toina se ka mako, a tonu pe a ma le tolu masina, o tausi ma vele, a nga i le aso le selenga. Te le ala taimi tātou te whaavai ai e whai melelei. Langa tātou te mana au lo tātou taimi e sele ai se mea. O le luluunga la ma le selenga. O mea e tu taimi e le atu. Te le lawa o taimi tātou te whaavai e lulu mea le lei. Aisea, tātou te le lava whaatari le taimi e sele. Tu sa pe te fiata pa lolo ya me e fatua tal pa lolo ya o ke topa. Tu sa fo i pe felata ai o ke topa ma novema e ta ya le pa lolo. Ai sa o tu taimi e le atua selenga malulu. A e to toina sela au le lei. E ai le aso la ya nga ima. E te tauina i le fua le la au le lei ua e te toina. Ai a whai whana e te toina se la au leanga. E iei le aso e te sele ai. Leanga e le mawhai o na tātou alofia fuafuanga le atua. O le mea tātou te lulu. O le mea foilea tātou te sele mai. Na whai mai ele kalatia, tā upe ona whai upe iwa. Awa nei whaapalapala i le ame o le lei. Awa o na po e te tau ai. Tātou te sele mai ai. Iei taime te whoa ai le ngalue ngā le atua. E ele taime te afu ai. Ai ei a taime te manatu ai po ua ngalo i le atua. Le luluunga o lo e whai. Iei taimi tātou te ti ngā i le ngalue ngā le atua. Awa tātou mana o fo le taimi taui mai ai matali mai le atua. Whai mai le apostolo Paulo, awa te whaavai e lulu le ami o le lei, awa iei le taimi, o le ale taimi. O le taimi a le atua. Te loa tasi a whawhita uli, e le mawhai e on tātou sele a tātou lulu. Wa tātou le lava whatali le taimi a le atua, wa tuu mo lau selenga. Awa le lulu ma le sele, o le poka lame a le atua mo lona tanga.
Lona tolu, e tele fatu e te maua, I lo fatu na e lului. O le tala Paulo, o le tele le lulu, e tele foila na sele mai. O la tau tala Paulo le profiti e te maua I se luluunga, e le o tau tala a se fulu fatu e te lulu, e se fulu fo I fatu e te sele. O lo manino fo I le fata oto le lii, na lulu le lima talen, ai na maua le se fulu. E manino lava ia I tātou. O le pokalame lulu le atua. E titi ame e toto na ilo me sele ma. A toto ina te wha. E mauti noa lava e tuu ia le atua nisi whai au tawhare whai. Sa e toto ina. A whai fo e te toto se talo. E manino lava. E iai fo I nisi talo. E whaola le atua I tawhare ta. A e to ina se whatu moli se tasi. E manino lava, e tele atu fatu moli, e te maua. Na ilo le fatu sa e te toi. Te ilo e atato lulu se meleanga. E mauti noa lava, e te le atu sa usele selenga la maua, na ilo se mea sa e lului. O apo e va aile tala ia apo, o se tangata lelei lava ilo na amatanga ina wa whai matupo I Israel. A watalia a apo le upo la na vai na ua mana o le tō vinga na pota. Tasi ale ola. Na ngale anga ia a apo. Le ola o na pota. Ale mena tupu. O tile ava, o tia, o tilo na ainga uma. Pa ngata ele atua lo na ngafa male no fuali. Aisea, o le mea wana sele. Awa e tele atu mea, e te sele na ilo fatu na e luluin. E se le tau o le tātou lulu le mea lelei. Le anga iai le aso, tātou te sele mai ai, mea lelei e tele. Ai aua tātou te lulu le mea le anga. Awa e tele fo I mea le anga, e whaasanga mai ai tātou. Tala ia Saulo. Tangata na le usta ia Samuelu. Na ala mai ai a fionga le tu e whasi a maleka. Tala masani wa tātou maua. Olo na le usta ile na ia sele ai. Le whao matia ono na a inga male no fuali. Ele ngata ilea. O lana whanau malona lava a inga. Ona olona le ustai ile taita inga le tu. So se mea tātou te lulu. E titi mea tātou te lulu ina. Ilo o mea tātou te sele. O apela amo se ta maa. Na wala au iai le atua. Ma whaamanuia iai le atua. O se ta maa whai a inga le lei. Iai le taimina whemisa iai. Lona ainga male ainga o lota. Pai mai le tala ia apela amo. Ewa ne I whemisa I tā ua ia mea. O le tangata e fia e lulu le mele lei. O le siaso u whalongo. Wa ave whaatangata o taua lona tali o lota. E le ngata ai, ua tupu pea le whai a inga le lei langa le mea na toto ina. Ua wha tupu fo I le atu. Alu apela amo maama. E o ile na, o lo na tali e tōtasi. Na ia tu I na tu I le atu. Le al sele ngā apela. Wa manuia ia te ia, nu o le lalona. O le whamalosi mo tātou le nei tae au. O le pokalame lulu, ma le pokalame sele ale atu e lo tātou wolo. E tele atu fatu e te sele ina. Na ilo le fatu na e lulu ina.
A whai e te lulu se mea le lei. E te le atu le mea le lei la alua whiloa. A whai e te lulu atu se mea leanga e te whai so uso. Ta uni o la e whetau ma se me siri atu lo na leanga. A whai e te lulu se mea whatau waa. E o lava i se ipu vai. E te sele le whaamanuia e te le atu. Na ilo le mea sa e lulu wina. Ma le muli. Au e te whaavaivai e lulu o na o nisi tanga. Au e te whaavaivai e lulu o na lowa ai nisi tanga. Te ilo le whawhita uli lea o lo la aunga iei le perofeta o malaki le teimi toi foi mai ele no o le atua. E tolu perofeta na whaonga ele atua ina ua toi foi mai la toi papelonia. O hakai o le perofeta na whaonga ele atua mo le toi langa ina o le malumalu ma le wha malo sia o tangata e whail whale o le atua ina ua uma le fitus fultau sanga i papelonia. O le nuu fo i sa le sia fo i umamai. O na o nisi ua tu le lei i oi papelonia. A le mele ana tau wha malosi atu ai au na le atu le nawai tau. O papelonia e leo sipokalame wha manuia mo ona tangata o Jerusalem. Tu salava pe manuia pe le leini me o te tupu i papelonia. E mana o mia le toi fo i mai le nuu vaoa. Ma le nuu e toi atia e o le iai le atua. E le fia fo i umamai tangata na o tangata wha le anganga. Na mawhaina o mai. Na o tangata e mana na o i le atua. Na o tangata na o tamau a inga e tuli. Na fia no nofo pe i oi papeloni. Le ngata le nana wha atuina sa ka alia. Mo le ola wha le anganga o tangata e wha malo tia tangata. E le ngata ina sau mai papelonia. A i alu tangata i le atua. Me nai la aunga ai sa ka alia ma wha malo tia o tangata. E le o le tuua papelonia ai sau le ele. E tā ua i le atua. O le matua ala fua i o vaivainga ai fo i atu i le atua. Patuina fo i le o malaki pe o na tātou tala noa i le tai aole nei. I le mea tau ola fai tau langa. Ua mai le nou sana nofo i o. O teimi ono nofo tangata i papelonia. E pule e papelonia mea o. Me i mai a me taimi Persia. O le mea ale na, o polonga, e pule atu nuu saia. O le teime o latou no nofo i ai kupito, a o iai, ia Iosefa ma na uso se ia tupu ele nuu i ai kupito. O le 5% le mea ave ia fala. Nona winga, o le mea 5 ai mea, e ave ia fala. Lona winga, a se lauta rasa utupe, o le la fonga fala o e lua tfutala. A ua mai tangata i Jerusalema, ma tia e fale o le atua, o le whawhita auli le na tupu. E le fia whai tfulua i tangata. E le fia au na tangata i le atua. Le na mafua ina tusi, malaki na tusi e wha maloti ai. Whai mai ana upu, ua mamafa au tau upu ia te au, ua whetalai mai ai ova. Ua au tau whai mai, se ate mea. Se asa ma tau upu a whai atu ia te oi. Ua au tau whai ane le au ngana au auna i le atua. Se ate whai se mea maua ina ua matau tau sisi au sauni. O upu ia isi tangata wa ele o tangata uma na fia au na li fale o le atu. Pai mai upu a isi tangata, o le hase mea o mātou mau. Ele ai hase mātou mea o maua, ilo mātou au na i le atua. Nā lai fai mai ai le atua i amalaki. Tusi le nuu, ua matua ma mafa au tau upu ia te a. Te ilo iai a teime o le tātou ola i whapena. O tātou le la vā au na i le atua.
Wal tātou le la wafa ia mea. Pape nā foi le nuu ina ua foi mai le nuu. Ai fai mai le tala le atua ia malaki. Tusi lai le nuu. Mai fai upo e tufulu lima. O le nei wa tātou whaamu ia e whaamu wa lulunga. Wa atia e fo e ua ami o le anga. Ua lātou tofo lava i le atua. A e sao i lātou. Te atua i ngā manatu whapea. Tu sal fai tufulua, ai mala le fai tufulua. Tu sal tau tua i le lotu mal nofo le whale. Fai upo e tufulua no. O na whetau tala ai leo e mata tau ia Iova. Ua li liu mai foi e Iova o na whonga. E loa ia taimi o le lotu. Ma taimi o tātou au nanga i le atua. E peisia e wa tau whaalongo o i leo ia. E whaavai ai. Lou loto au na i le atua. Fai mai fai upo e tufulu fitu. Fai atu fo ia i lātou. Fai upo e tufulu ono na tau tala ai leo e mata tau ia Iova. Wali liu mai fo i fafonga Iova, ma ua fafonga mai. Fai mai fato nunga ua ia mala. Tusi leo le tusi e wha manatu ai. I ona luma. Mo e mata tau ia Iova, ma mafau lo na tuafa. E fai lātou ma ua lo tau. Ua feta lai mai ai Iova o au. I le aso ua o tofaina. O te alofa ia te i lātou. E peio e. O na alofa o le tangata ilo nā tali e au na ia te ia. O na outou i loa i lea. E ese le ami o tonu ma le ami o leanga. Ese le au na i le atua. Ma le au na ia te ia. Te iloi na walangona i le atua. Manatu o tangata. Mai le tala le atua ia malaki. Tango e tusi le tusi e wha manatu ai tangata. Wha manatu i tangata o lo lulu ai wha vai o lato loto. I e le lulu. E loa leo langa lo tato iai. E leo tangata umai fia tautua. E ofo i meo whanau. E leo tato whanau umai fia au na mai a tato. Mau alta mai titi e fia au na mai. Mau folta mai titi e le fia au na ma fia tau i leanga le leo matu. A whai mai tala le atua ia malaki tusi le tusi e wha manatu ai. E iai le aso. E iai le aso wa auto fia. E ilo ai. Le ese o le tangata e au na i le atua. Ma le tangata e au na ia te iala. Mo le se au mo tātou le nei aso. Au e te wha vai. I lauwa ai fua i leisi. O lai fo ia lulu ia. Te ilo o le mea lo le nofo. O le lulu unga fo. E iai fo i le aso e te sele ai. Nai fai mai ai Paulo ia Kalatia. Au a tātou te wha vai e lulu le ami o le lei. Au a iai o na po. Tātou te sele. Lulu le loto maulalo. Lulu le loto fia au na te ilo e. Ai fai tau tu sia e fesolon ta upo e wha. Fai upa tfuta sia ngai lalo. O mea alofa na amaya e lea tua. Pau al mafua anga o mea alofa. E atia e oe ia e fia au na. E atia e le tino ke wiso. Ina ia fia au na. Te loa fo ewa, ti ngai ne nawa yaso. Ona mātou malanga mai. Ma te fo i poka la mea le tātou ta mātai ta. Te manao ai wha malosi tātou le nei taia. O le me te lulu e te sele.
Aua te lulu se fatu te le fia te sele. A whai te le fia sele ina le matiu. E le aise ista iala o le whata mawa inga ina. O lo uola foa. E mai upo le tunu ue tupu me avea na ilo o me te upea. A whai mai le tusi al poto. E whatu su ina i le atua. E fia whatu su atu istanga. E ilo e a whapeo o istanga te fia te foa. E foa ai o e le atu. Ai se ala naulanga misiona lea ia manuia tanga. A whai o e mwha manuia nga istanga. E matua tango ale atu e wha manuia oi. Leanga ola na misiona ia manuia tanga tau. E ilo o e le vai le i Kalileia. O le vai manuia le vai. Na alona whawhita auli. E sapo e le samimate. O le samimate, o le sami e le eisei ai ola. Ai tafe mai ai le iau i tana o le vai e tumu ia. Kei roi, a whai na o stangate fia sapo manuia o le atu. Ai le tafe atu. E a veo e samimate. Ai le lei li whamanu ianga le atua ia pela mo e lua vaenga tau. Vaenga mua. E manuia o aue a pela amo ia tea. Lona lua e manuia nisi o oi. Ia tātou ilo le lei o le whamanu ianga le ale atua mo tātou. Ia tātou manuia mai le atu. Mo ia manuia nisi ia i tātou. A whaina le sapo le manuia mai le atua ai le manuia nisi ia te oi. E le whaingo fia. Lua e tu taimi le luluunga mo le sele. O matfore na vai aso le luluunga. E le na o me ai o taimi. O te le tau sami se ia uma. Ma tau mai wha. E ia i lea sole se lang. E ia le taimi. E foi taimi. Ma tau tari malo ai foi. Te anga ia tau le tatou ai. E ilo e lo tō lua le mea lea. E le ia te hau te leo le lulunga le kale si. Ai nofo le whiwhea. Nango ia ilo ai o tātou o matua i le atua. Tātou te fia au na histanga. Te ilo e ilo ngō fia le tupu. E fia au au. A ilo ngō fia le au na fia tupu. Te le fatu e te sele. Na ilo fatu na e lului. Le ase mea na e foai. Na foi vai aso. Mai se foi le tautua ina o tātou mātua. I New Zealand nei. E mautinoa lava le pokalame a le atua. E tele a mea. E te sele. Aua nei whawai o e lulu o na o istangata. Na whai o le luluunga istangata o le nofo lo la tau le luluunga. E iai fo i le la tau sele. Te iloi. E tongo fio le vai le anga. Na ilo le vai o le lei. E le tau tuto ina le vai fefe palangi.
e ola so se vao a whaalafua e le taimi u pe lima tau sanga o nei ola tu leo walu le mātou tonga ngiu i siu toi titi pepe ni u tamali na ngal bengan fai le tipi la e le to ina ses o tamalingi whaalafua la to tape ina le niu e loi e ola ngo fie atu le vao le anga i le vao le le e le tau tuto ina se wha mawalunga i lo wola e ola ngo fia e le tau tuto ina se ola nofo nofo e le tau tuto ina se paie e ola ngo fia o le lulu mal selse o pokalame le tua montanga ina tulta tu tina. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Whaftai lea tua ila na upu. Waluluina mo tātou nei tae au. Pa meil tala al tuspa ia al tangata poto. E whaalongo mawhai. Al tangata valea. E nofo nofo. Mana ia tala al kalatia len whaamalosi eile. Whaife au. Aua tātou te whaapalapala i le ami o le lei. Aua o le taimi e te tauai. Tātou te sele sele mai ai. Pe a whai tātou te le whaavaivai. Sa iei le upunu whaamalosi le lava yaso. Tautala i Solomona. Whai mai, ia sili o na leo leo ina lau loto. Na ilo o le leo leo ina o mea uma. Awa o le loto e tupu mai ai le amio. Lona winga foi la o le loto e tupu mai ai le amio le lei. O le amio le lei le na e te tō ina. Ma fua mai ai mea le lei e te tō e tausami ai lava. Ai a le lei na leo leo le loto. O na le anga leo le loto. O na lulu mai ai leo le amio le anga. O na tupu mai ai leo le mea le anga. E te toe tau sami ai lava, ma tātou tau sami ai lava. Awa o le mea te lulu, e te toe sele sele mai. Vi ia lea li, whaaftai lea tua ila na upul nei tae au. L-E-M, tātou uma lava nei tae au. Leo leo tātou loto. Ia tupu mai ni loto le leo tātou loto. Le fo intala noa le whaifi au nei tae au. E tele mea e ono whaavai vai ai lau lulunga. Ai e te sele sele le mea le leina e luluina pe a whai e tele whaavai vai. O lau vaai e tupu ai lau whaavai vai. O lau tilo tilo fua ilesi e tupu ai lau whaavai vai. Le ai. Bi ia le ali lai fo ia lulu na ia ma na ia yo le upo le atual nei tae au la me te tilo ai fua ilesi tilo i fo lava oe ia te oe tilo au ia te au po le ale mana o le atua ia te au a fai ala uvi ingal nei tae au ai fa manui ale atua i le uloto le savalinga Israelu mai ai kupito e oi kanana o moselo la tau taita. Tele la taimi e tomu mumu ele nu o le atua ma fati ngai le atua pe o le tala le faila ungal nei tae au. Na ta umai le malaki. Ia taimi fo ina le olo nofo fa apea o esta maimea. Wa ma mafai le atua lo nofo.
Mamafa i le atua le tātou to mumu. Langa na whaolahina tātou e le atua. Whai tātou ma whaamanuianga isi tangata. A whaila na maliu ke riso whaolahina au ia whai au ma whaamanuianga i lesi tangata. Wa mau ia au le maliu ke riso. E le aisa u mea o whaia i le mea le leina whaia ke riso ia te a. Whai maila a alu le savalinga tomu mumu. Whai mailo le atua ia Mose. Mose, wa uti ngā. Wa tele le tomu mumu le nu. O tele to e alu ma o tou. O tele to e alu ma o tou. Whai mai Mose, le atua a tatou leo. Le aia se winga mātou te o ai. Kerisiano, ia iai le atua i lau au nanga. Ia iai le atua i lau sau le lotu. Ia iai le atua i a tātou mea e whai. O leisi le fe au na wha maa losia i lava le kako konferenisi nei tau sanga. Ia iai le atua i le LEM. Ia iai le atua i lau ainga. Ia iai le atua i a te oe. A iai nei le atua i a tātou umata i totas. That's more than enough. O le whaailonga o le iai o le atua i a tātou. O le iai o le anganga o le atua i a tātou. A tātou tū lai mai. Te tala noa tuama tātou tū lai mai vi ia Yesu. Whai mai Mose i le atua. A tāle o te le alu. A inga o le atua. E te lulu le mea le lei. Pe alua o ma le atua. E te lulu le wha maoni. Pe atu mau le anganga o le atua ia oe ma. Po o a lava la wha fita uli o le o langa. E te le wha vai vai. E te lulu lava. O lau lulu nga foi. E lu ia i le si lau wha vai vai. Ma e tatalo atu mo ia. Whai mai malaki. E ese le ami o tonu. Ese le ami o leanga. E ese le au na i le atua. Ese le ele au na i le atua. Tātou uma o te tonu al nei whale. Whai o e matangata. E fia ma ia i le atua. Whai o e matangata e fia au na i le atua. O na tātou sele ai lea o manuia o le atua. Ma whaapena o na tātou tu whaatu manuia o le atua. Langa o le fina ngalo le o le atua na fio mai ai e a mai Yesu e whai ma wha manuianga ia tātou. Tātou maua se loto le lei si atua i au lima le nei tae au. Hallelujah, whaafetai Yesu. Thank you, Jesus. Hana mama ke tere mama. Ia ngoto le upua le atua i lau fatul nei tae au. Hallelujah. Si atua i au lima ma whai atu i le atua. O te fia lulu le amio le lei. O te fia lulu mea le lei. Awa o lau fina ngalo le moa. Hallelujah, Jesus. Whaafetai Yesu. Glory, Jesus. Amen. Si atua ulima, mai whaafetai le atua ila na upul nei tae ao. Whaafetai Yesu ila upu. Hallelujah. Hallelujah. Awe te whaapalapala. E whai lau au nanga i le atua. Langa e sau lava le atua i lona taimi. E whai tau e le atua o loimata. E whai tau e le atua lo wafu. E whai tau e le atua lau foai. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu.
Batu lau whaafitai le atua nei tai au. Hallelujah. Utefia auna ila wafio mua efaya leo latanga moa sao leilo Sophia au auna ilau afio ua efaya leo latanga moau sao leiloa O feta lai le atua i lau loto nei tai au. Mele ilo aia lofa le atua i ate oe. Ina ua e langona la na upu wa fai mwha manuianga i lau loto. Mele ilo aile lofa o le atua i ate oe wa e langona wa yeise mele lei wa tupu mai tutono i ate oe. Ina ua pa u atuna na upu. Winga na tala mosi atale o tele ale. E longo fie lava la au, e longo fie lava le tangata manuia i lumo le atua. So se taimi e faa longo i le upo le atua. E oli oli, e respond. E fua mai. Hallelujah, Jesus. Awa e langona la fa manuia o le atua i lau loto nei tai au. Si i atua i lau lima ma e fa afetai le atua. Hallelujah. Ele tu ua fo i le avanoa a fai o iai se tas. Na te mana o mia te talo. Sau iluma nei te talo. Au na le atua mo oe. Hallelujah. A fai fo i wa tau fa vai lau savalinga. Lau fai mai le fionga le atua. Au e te fa vai. Nei ele maua le selenga o lau lulunga le leina e fai. Ele i pa u
fua le upo le atua nei taiao. E alofa le atua i le LEM. E alofa le atua i ate oi. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah. Pe te suma i lumanei. Po fea lava. Fai o ei luma I ana e sawe te mana a tuulo wola I le ali te mana e fai lau tau tinonga e ala talia ino Yesu nei tai au si mai leo lau lima I ale ali whafta Yesu hallelujah fa awau pe lau vi inga I le tua tatou umalai tu mai tua pa fo ia tu lau vi inga I le tua hallelujah yes hallelujah amen amen Yesu fataitai mai le tatalo lea hallelujah fafita Yesu
Wa o whaalongo I lau upu. Wa o whaamaulalo. A wa o oe o le atua. Wa feta lai moa ultai aule nei. Whaafetai Yesu. O le mele au te iloa ai. E te alofa ia tea. Ina ua e o ia tea. Whaatonu ia tea. Whaapoto ia tea. E ala I lau upu. Yesu Keriso. Tu ina tulo uola ia te oe. Awana I whaiala uloto. A o lou fina ngalo. I avea o matangata. E te fia iai. Avea o matangata. E ana I lau upu. I o ngā lue wha maoni. E tusa malau wala au ia te au. I o le wha palapala. I o le wha vai. A i o lulu ma le loto le lei. A wa iai le aso. O te sele mai ai. Le manuia mai a te oe. Whaafetai Yesu. I lau upu moa. Ia vi ia oe whaavavau. Hallelujah. Vatuleo saupati le atua. Tato pese mai ai. Hallelujah. Ma ebi vi ia tu le atua. Hallelujah. Tai lau whaau unga le mea whai ngā luenga le nei tai au. Nā la waa mai ai lau upu.
Whaafetai ona o lau e kalesia o e o mafuta mai nei tae au. E mai se fo I latou uma o le live stream. Vi ia lava o Yesu whaafetai na we e whaamanuia ia I mātou uma lava tai totas. Fo ia tule vi inga ia te o e whaafetai lau whaamalo longa I lau e kalesia. Ta mā mātutua, tina mātutua se io o ia mātou whanau. Fo I lava le vi inga ia te o e whaafetai lau whaamalo longa I sio mātou tamā ia kuki. Vi ia lava o Yesu, whaafetai Yesu. Fo I lava le vi inga ia te o e whaafetai lau whaamalo longa ono e na mamai. Hallelujah, sunga ia pati, mai se fo I liu. Vi ia o e le atua. Ana le ai o e Yesu. Mātou te le maua fia nei tae au. Whaafetai tele lava Yesu. Ia te oe le vi inga e whaavavau. Tātou alalanga mai. Amen, amen. Hallelujah. Ia tātou alala mai lalo. Whaafetai. Le tu ina tu sunga whailau tusi.